Hola, muy buenos días, doctor. Con una consulta, fíjese que mi hija cuando se levanta le agarra una tos seca, pero no tiene gripe y no saca flema. Gracias, mi nombre es María, soy de Tacisco, Santa Rosa. Gracias, que Dios le bendiga. Vamos a ver si nos entendemos. Gastritis. ¿Cómo identificamos si tenemos gastritis? Nos estamos bañando y al momento que nos estamos bañando empezamos a toser. ¡Wow! ¿Y así identificas que tienes gastritis? Sí. O que te estés cepillando y empiezas como una náusea, como que te da náusea. Eso es gastritis. Esa tos que esta muchachita tiene le agarra porque tiene gastritis. ¿Cuál es el tratamiento de la gastritis? Volvemos a lo mismo. Lo de 3 dedos de sábila, esos 3 dedos de sábila, quitamos las espinitas, lavamos bien y lo dejamos en un vaso de agua con el jugo de un limón durante la noche. El otro día lo sacamos, lo lavamos nuevamente y el gel lo echamos en una licuadora con 2 cojollitos de hierbabuena y una papa picada. Le agregamos 5 cucharadas de agua mineral. Vamos a licuar, vamos a colar y esa agüita, esta señorita lo va a tomar en ayunas. 5 minutos después de cada comida, toma 3 tragos de agua mineral al tiempo y toma 4 vasitos de agua de mosh al día. 4 cucharadas de mosh, 4 vasos de agua pura. Se toma a diario. Dieta no grasa, que lo haga durante 25 días y como le va a estar cayendo bien, que lo repita otros 25 días. ¿Por qué da náusea? Principalmente en ayunas. Porque la comida, el alimento, usted lo protege. Cuando su estómago se queda sin alimento y usted tiene irritado la pared estomacal, se inflama, se irrita. Y eso hace que los ácidos del estómago los quiera mandar hacia arriba. O sea, es como que a usted se le quieran venir los ácidos. Cuando usted va y desayuna, el alimento protege las paredes estomacales y al proteger, desinflama nuevamente y los ácidos del estómago asientan. Y por esa razón es que usted ya no tiene náusea o ya no tiene esa tosecita que usted sentía en ayunas cuando no había recibido ningún alimento. Siempre que yo doy una receta me gusta explicar el porqué.